peb tuaj mus tom tij Noov Nab tsev, nws tseem pub ib tug me ab rau. Peb tuaj mus tim tij Noov Nab tsev. Ces tsis ntshai lawv tuaj ziab khaub ncaws ntau. Tus no yog peb tus me koob ces no peb tus Noov Nab. Nyob zoo os. Nyob zoo. Peb tuaj txog ntawm tij Noov Nab nkawd tsev. Tus no yog niam tij los? Tus no yog niam tij, tij Ntxoov Nab, tus no yog tij Noov Nab na, tuaj txog nkawd na. Ib pliag mas tuaj txog ntawm nkawd lub tsev, no yog nkawd lub tsev ces. Pom nyob hauv video tsis tau pom dua. Pom hauv nees tsis tau pom dua li, yog tib rau peb tuaj txog nkawd lub tsev. Zoo kawg. Tuaj txog ntawm nkawd. Tseem tab tsis tau ua lab qho nrog ib zaug li. Muaj ib tsob ntxoov ntxoov thiab lawv muaj ib tug aub dawb dawb ko taw. Yog qhov ub rau tus twg saib. Ho tom no, koj tseem mus zaum koj los peb pab xoo na. Tom no los, tom no yuav los pab xoo na, yus twb ua na ej zawm. Tom no yog peb tus na ej. Ua cas kuv twb caij tsheb ko taw hauv los av ne? Tseg koj ib sab ko taw hlauv nraud. Es koj me sab ko taw tsib sab nraud los? Es no. Koj tsheb tau qhov. Koj tsheb tau qhov. Tsheb tau qhov. No peb no tseem pab xoo na. Pab zaum peb pab xoo. Thaij seb nej pab xoo seb. Seb nej pab xoo li cas. Ces peb yuav tab tom pab xoo na. Ces peb yuav. Tus sab pem no yog tij Noov Nab, tus tom ces yog tus peb tus xav fawm. Tus sab tim no yog Mawv Koob, tus no peb tus Nas Ej. Tus no yog tus yuav, mas nws tus yog thaub mas nws ncaws nws ya plaws nrad. Nws yuav quaj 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 kuv ntsia nws quaj. Qhov thib ob ces pom neb hais tias Nas Ej tab tom mus dab tsi los, ces pom tus txiv tham hluas nkauj na yom. Qhov no mas yog qhov lab yau khwm, thaum nws soj nrog tais nws lab yau khwm. Tus txiv tab tom nrog hluas nkauj sib tham nrog tej, nrog tej lub tsev pom, los yog nrog tej lub hab nkaus na. Ces ua tom hab los ua tom tsev los ua tom chaw sij. Peb ces pom Nas Ej thiab Phaj Ej nkawd.